Murabahigwe. Mko mwenye heri. Mwebwe mwumiyeko. Mwe mmeambatana. Kuco mwahawe. Bakile mmepaka. Mwumiye kukwizera. Kwa kuamini. Abantu muriko murahagarara neza. Watu mko mnashimama vizuri. Mukaresista. Mnashimama kwa imara. Mugakoresha ijambo ry'Imana. Mutumikisha neno la Mungu. Mugahura n'ibibagerageza. Mnakutana na yale yote yanawajaribu. Ariko mugafata ijambo ry'Imana. Lakini mnakamata neno la Mungu. Mwabitse mu mitima yanyu. Mugafata ijambo ry'Imana. Mnakamata neno la Mungu. Mwumvise kuva mwizeye. Mlisikia mkaamini. Mukarishira mu ngiro. Mnaitia kwenye. Reka ndababwiza ukuri. Acha niwaambie ukweli. Uko kwihangana kwanyu. Hiyo mlemvumilia. Uwo muhate wanyu. Huyo mvumilivu wenu. Uzopfa ubusa. Hautakufa bure. Mugiye kubona igihembo. Unaanza kuona mwizina cha Yesu. Unaanza kuona matokeo. Twizereye ubusa. Hatukuamini bure. Kuko kwa kuwa reka ndababwiza ukuri. Acha niwaambie ukweli. Ico gikorwa ciza. Hiyo kazi nzuri. Data agiye kudukorera. Baba anataka kufanyia. Kugira ngo adutware. Dusanganire umwami wacu nuko agomba. Ni kwa kuwa anataka kudukiza. Kutuponya. Uburake bw'Imana. Asira za Mungu. Mugiye kuza ngaha mwisi. Kuja mahali hapa ndani dunia hii. La colère de Dieu. Amen.